go manager a roimhe córa I deis sa gran cra galda tá mé I ríist agus as muoinú éis rudaí a déiseach na seandaoine bliantach in nach neartar látáinneáin nó béidir rudaí nach néiseach na seandaoine agus a deartar go minic na laethanta seo agus béidir a ceanna suntasaí bhfuil ceannachú ceannaháin suntasach chumsa ná na beannachtaí mar feicrimsa go mbíonn dhá beannacht níos coiseantaí ná na cinnéalaí na laethanta seo agus ní bhíoch na cinsin ag na seandaoine go cho fada le a chuimhne agus ceannachú sin ná berte cainte anú abéis páric agus máise nó dearthaimiid cuiisiimiid anamneachtaí eiliad Seán agus Ána agus ámeach Seán agus Ána béidir á bheiceáil a chéalaí gon chéadúis lá cinnt. Nes an leagan a bhíonn gceist laethanta seo ná dia duit agus an duine eile dia smaoise duit. Mharan níor chomhlaí mise a leagan sin mar sin ag na seandaoine agus mise óg. Ach amháin téidir díos abis seo é chéad duine seo é dara duine abis Seán agus Ána mar thumpla agus tíireach Seán le hána deirite. Go mbeannaí díagait Ána agus an sin déiseach Ána I dteis ag Seán. Go mbeannaí dia agus muiseagait a Seán. Agus ní bhíoch an leagan gear sin núsáid na laethanta sin go bhís domsa cho fada le a chuimhne. Agus mar sin ceann suntasach amháin. An áit an leagan tá gceist agus a bhíonn sa gceist inniu go mbeanna dia duit go mbeanna dia agus muise nithe. An leagan atá gceist na laethanta seo ná dia duit dia muise duit. Ach nuair a bhíoch na seandaoine nuair nach raibh siad cho sean sin déidir díos gcónaí go mbeannaí dia duit Ána agus reis go mbeannaí dia agus muise duit I Seán. Sin ceann amháin. Agus ceann eile nach míoch ag na seandaoine a chlintear go minic na laethanta seo. Hai. Jackie ón méala anú ach níor chomhlaí mise go bhís dom na seandaoine árá sin. Nuair bhí díos cainte nGaeilge ach amháin an ceann tradiisiúnta sin an ceann fadálach beagnach go mbeannaí dia chuit a ex go mbeannaí dia agus muise chuit a bhaid cibé duine bheitán. Agus cuimhnam Tá meach deifir éis rinne béidir mar thumpla duóg a bheith geirí rá. Díos muise duit go tapí mar sin. Is cuimhnam seannear rá leis. Ní bhíonn deifir is an nGaeil. Tóg tam agus táinte sin lim. Ba bhfuil lofa na beannachtaí go mbeidh díos béidir máil agus beagnach fadálach an ammaní mar bhí siad a cathú. Pí sama le nGaeilge béidir agus ba fáirt gon chórá bhí gceist mar sin. Sin é an rud a smaoinigh mé éis ach tá go leor acu éis muinteann agam. A bhíoch ag na seandaoine nach mbíonn ag na daoine níos agus na daoine na rudaí ag na daoine níos nach mbíoch ag na seandaoine. Beidir go níos mé lista acu ó marúil. Ach sin méid fil áthas mar sin ó móstán cran craich galda
go sé bhí raibh a chuoine cára.